Ukiut qulit qaangiupput Jens Christian Berthelsenip Nuuk Tivoli aaqqissorlugu aallartimmat. Qanormita taamani aallartisarsimappat? Taamanikkut Tivoli, Tivolitoqaq. Tassa Sankt Georgskildemiittarallaarmat arsaattarfimmi tappikani. Tassa tappikani 2014-imi taamanikkut aallartippugut. Taava siulersuisullu tassa isumaqatigeriaratta timersortarfissuarmi taamaalillugu pisiarivarput. Tassa siullermik aallarteqqaaratta Tivoli atortui, atortorisartagai taakku tamakku tamaasa atortarpagut. Ingammik uani Inussivik eqqaani tamaani nalaani imaat misiliuteeqqaarparput, ukiut marluk taamatut ingerlaqqaarpugut. Taavalu ukua atortorisaat nutaanngitsut naak erlinnartaraluaqisut ilaat atorluarnikuusut. Ukiorpassuit Sankt Georgskilde Tivoli ingerlanikuunnginnamik taava taamaalillugu naggataatigut tuniniariarmassuk taava tassa pisiarigatsigu. Taava ukua Tivolimut atortut nutaanngitsut uagutsinnut nalunalaartorujussuugamik atortui nutaanngitsuugamik taavalu aamma ima ikkussortariaasiit allarujussuullutik. Atortuillu ilaat nutaanngilillutik pisimariarmata. Taava ukiut pingasut qaangiummata ingerlareerluta. Taava Qallunaat Nunaanninngaanniit Laasi Tivoliutilik Qallunaat Nunaanni. Taava atortunik tassa pisiortorluta aallartinnialerpugut. Taava taamaalilluta amerliartuaartippagut pisillattaartarluta ukiut taakku ingerlanerani. Kisianni massakkut tassa arlalinngorput, aamma massakkut inigisarput manna atortagarput Qaqortoq Hall eqqaaniittoq, skøjtebane. Massakkut taava uagutsinnut tassa millivoq, atortut eqqarsaatigissagutsigit taava aamma nutaanik piseqqissagutta soorlu inissaaleqititsisorujussuuvoq maannakkut. Soorlu assersuutigalugu massakkut radiobiilit taakku atortakkagut aamma nuannarineqartorujussuusut. Taakku aamma ima iluarsaalluariarlugit tassami massakkut atorsinnaanngilagut inissaqannginnera aamma peqqutigalugu. Allatut ajornartumik. Tassa siornatigut misiliinikuugaluarpugut, imaluunniit misiliinngikkaluarluta uiorersuit suliarineqariarmata imaat, pinnga Inussivik eqqaani tamarmi KNR eqqaaniit illuliortorsuugamik. Taava ruujorit sanaartorlutik imaluunniit suliaqarlutik periarmata taava manna tamarmi Qaqortoq Hall eqqaani atoramikku, atortorpassuarmik. Taava taamaalilluta massakkut atuarfinngortussaq. Taava kommunip eqqaaniit tassani ukiut marluk misilipparput. Inissaqarluaraluarpoq ajunngikkaluaqaaq. Kisianni tassa masarluusarami taanna. Taamaakkami imaat aappaatigut sila ajortillugu, siallertillugu nuannerpallaarneq, naak inissaqarluaraluaqisoq. Ukioq manna tivolertoqarnera qanoq ingerlanersoq Jens Christianip ima nassuiarpaa. Tassa ukioq manna ataatsimik isigalugu tassa ajunngitsorujussuarmik ingerlavoq. Naak soorlu Nuummiut maaniittut nalunngikkaat anorersuarsioqattaaruluarpugut, ingammik una anorersuaq kingulleq sakkortuvoq. Kisianni tassa qujanartumik piareersimalluaratta. Makku tupit soorlu tamakku tingittartut ajutoorsinnaasartut tamaasa piiarpagut. Naak sulinaraluaqisoq. Tassa siornatigut misilittagaqarnikuugatsigu aamma anorersuartoq, pigisagut ilai, tupillu ilai soorlu imaat, ukua cafeteriamik atortuusartut ilai tamakkua asoorsinnaasarmata. Kisianni massakkut naak anorersuaraluaqisoq sakkortuumik massakkut ajortoqanngilaq qujanartumik. Ullut pingasut imaat taamatut sila ajorpoq. Ullut qulit taamatut ingerlatsivugut. Tivolimi atortut ikkussugassaasarput. Jens Christianlu pingaartippaa sillimaniarneq pillugu iluamik ikkussornissaa pisariaqartoq. 2014-imilu aallartimmat Danmarkimiit suleqatigisartakkani aamma uani eqqaavaa. Taava tassa makkua ikkussornera tunngatillugu qanoq pisariusarneri imaat tassa pisariupput taama oqarluaannaraanni. Aamma piffissangaatsiaq atugassaasarpoq. Aamma pissutigalugu ikkussornissaat aamma sianigeqqissaarlugu pisassaagamik. Inuit atoramikku. Aamma ajutoortoqannginnissaa pinerullugu. Aamma tamakku sillimaniarnermut tunngatillugu aamma tamakku pingaaruteqartorujussuusarami. Ukua ikkussorneri immaqa sapaatip akunnera atortarparput ikkussorlugit. Taavalu qujanartumik una pisiffiginikuusarput Laasi aamma tassa taanna suleqatigisarparput inuit nalinginnarmik sisamat pingasut tikittaraluarput siornatigut, massakkut kisianni arlaliuvugut, arlaliungaatsialaarpugut, suleqatigiilluta massakkut ingerlariaratta. Arlaqarpugut. Kisianni tassa piiaraangatsigit soorlu massakkut piiarpagut Tivoli naammassimmat. Taava tassa ullut pingasut atortarpagut taamatut. Ukiumut ataasiaannaammik ammasarpusi. Taava nuannarineqarsuarluni eqqarsaatiginikuuiuk ukiumut Pingasoq. Aa, tassa taakku eqqaasinnaavit. Ilaana. Aamma pingaaruteqarpoq, qujanaqaaq ilanngukkit. Inuit oqartarnermik, sooruna ukiuni, sooruna nillertereersoq taamatut ilaa. Sooruna imaattoq. Siallileraangat, anorersualeraangat aatsaat tigulerniartartugut. Kisianni tassa aap nalinginnaasaramiuk, imaattoq, inuit ilikkarnikuugamikku maani Nuummi imaattoq tigulernialeraangatta taava ilaa oqartarput tassa silarlulerpoq, anorersualerpoq. Aap, taanna ilikkaannarnikuuarput. Kisianni tassa piffissaq taanna atorluarniartarparput akilersinnaanissaanut peqqutiginerullugu. Tassa naatsorsuutigisinnaavarput ilaa makkua ikkussorneri, ingammik ukua atortut suli akilersorneqarput, naleqarput, akisoorujussuupput. Aamma sulisut aamma naleqarput, aamma annertuumik aningaasartuuteqangaatsiartarpugut suliarineqarnerata tungaatigut, sammineqarnerata aamma tungaatigut. Ja tassa misilittagaqarnikuuarput siornatigut juunimi. Juunimi misilipparput. Taavalu qanoq aggustus naasoq aamma taamatut aamma misilipparput marloriarluta. Kisianni qanoq affaasaannarsoramik. Soorlu assersuutigiinnarlugu isertitsineq, soorlu feriepenge, taava feriepenge, skattimut utertoorneq qaammallu naanerani tassa taanna soorlu ataasiaraanni, taava juunimilu. Taakkua isertitat taamatut naligiiginnaramik. Taava tassa oqareernittut ilaa suliarujussuugamik piffissangaatsiaq atorluni. Taava soorunami aasakkut taamatut eqqarsaatigineqaqqissinnaavoq. Aamma taamanikkut misilikkatsigu juunimi. Aamma nuannersorujussuuvoq kiannerata nalaani. Tassa taanna peqqutaaneruvoq. Aamma sivisuumik ammatissagaanni, aamma Sooqqallu Nunaanni ilaa tiguli ammasarpoq ammaannaavilluni. Kisianni maani ilaa aamma ikiliartortarami naggataatigut aamma akilersinnaajunnaartarami. Tivolimi suliassat annertuvoq. Ikkussorneri, nipilersortussanik ujaasineq, kikkut ikiuusappat, kikkut tuniniaasappat, misilittagassallu tamarmik immikkut nakkutilliisoqartarpoq. Taamaammat iserneq akeqarnera uani Jens Christianip nassuiarpaa. Taava soorlu makku eqqarsaatigissagaanni taamatut suleqatigiinneq. Taavalu aamma illoqarfimmi allallu susassaqaqatigiinnermut tunngatillugu imaattoq aamma suleqatigilluartartorujussuuvugut. Aamma qujanartumik aamma nuannertartuuvoq inuit ilikkarnikuugamikku saniatigut pisoqartarnera. Soorlu meerarpassuit takkussuuttarput, taava angajoqqaat aamma soorunami ilaasaramik. Meeraq mikineruvoq maat tamakku annertunerusumik eqqarsaatigissagaanni. Ja, tassa unnukkuunerusoq ukua imaattoq nipilersortitsisarpugut, kisianni uani ukioq manna imaattoq tassa unnukkuunerusoq, ukua inuusuttuaqqanuunerusoq massakkut taamatut ingerlatsitsigallarpugut. Ja, tassa nipilersortartut assigiinngitsut ullut tamangajaasa soorlu taamatut nipilersortoqartarpoq. Ukioq manna kisianni allaanerulaarpoq, kisianni siornatigut tassa ullut tamaasa sapinngisamik ima nipilersortitsisarpugut, taavalu aamma meeqqanut soorlu ulluunera ullororneraniluunniit taamatut ima nipilersortitsilluta. Aamma nuannarisorujussuusaramikku aamma inuit soqutigalugu aamma iserneq akeqartittaratsigu taamatut taakku pinerullugit. Taamaattoruna imaattoq isernermi entré soorlu akeqartartoq. Tamakkununnga aningaasat atortaratsigit. Taava aamma unnukkut taamatut naammassigutta tassami arfineq-pingasunut nalinginnarmik makitsisarpugut. Tassa bilitsip pisiaq. Taava taanna normoq, taanna atorlugu makitsisarpugut arfineq-pingasunut. Aamma taanna nuannarineqartartorujussuugami. Taava saniatigut tassa suliffeqarfiit aamma apersortarpagut imaattoq taamatut eqquiniaatitsinermi tuniserusussinnaannginnersut. Aamma taamaaliortarpugut. Aamma qujanartumik soqutiginnillutik aamma ikiuukkusullutik taamatut imaattoq pisarami. Suliangaatsiartarsimassaaq imaattoq makkuninnga aamma inuusaaqqat tamakku sorpassuit eqqugassat ilaa taakku eqqaanngitsoorpakka eqqaalaarluni. Taamatut eqqaariarakku suleqatigiittarnerput aamma. Taava soorlu Tivoli soorunami annertugami. Taava sulisorpaaloqartartussaasariaqartarlutalu. Taava tassa sapinngisamik aamma taamatut aningaasat isaaneri. Taava sapinngisamik timersoqatigiit aamma suleqatiginiartarpagut. Timersoqatigiiffiit klubbit. Aamma taakkua pissarsisinnaanissaat aamma taakku anguniarneqartarput. Taava saniatigut ukua soorlu takusarparput imaluunniit Nuummi Tivolimukartartut takusarpaat makku eqqugassaarpassuit, mikisut, billetsimik tunisinermi taakkua. Taava aamma taakkua annertuumik aamma suliassaasarput. Soorlu takkukkaanni suliassaarpasinngitsut isikkoqartarput kisianni ullaarnganiit tassa arfineq-pingasuniit qulingiluat missaani takkuttarpugut tamakkua piareersariartorlugit ullut tamaviisa. Tassa imaappoq ulloq naallugu sulisarpugut qulit tungaanut. Ullaamiit arfineq-pingasunut unnuk tungaanut. Tassa piareersarnerit tamakkua. Kisianni qujanartumik tassa klubbit ikiuuttarnerat tapersersoqatigiinnermik taamaalilluta aamma oqilisaataasarput. Taamatut Nuummi pisoqartitsinissaq qanoq qamaniituutigisimassavat qangali? Taamatut tunisineq immaqa taama oqarluaannaruma. Qanoq pingaaruteqartigaa ilinnut? Uanga tassami Nuummiugama Nuummi peroriartorlunga. Taava nalunnginnakkuma aamma imaattoq. Maani Nuummi imatut annertoorujussuarmik pisoqarpiarneq ajortoq. Kingullertigut. Soorlu eqqarsaatigissagutsigu qanga Tivoli uagut meeraagallaratta. Qanoq nuannertartigisoq ataatsimoorfiusarlunilu. Assut taanna maqaasinartarami. Taava taamaariarmat aamma tassa soorunami soqutiginninneq tassaniilerpoq aamma aasaappajaasut aamma pisarami ilaa soorlu aali timersortartut aatsaat ukiassaleriartornerani aatsaat aallarluartaramik. Taava taamaalilluta uagut hallimi sulisut aamma tamakku tassunga saannissamut aamma saniatigut periarfissaq taanna pigami. Kisianni tassa taanna inunnut, Nuummut ingammik taamatut pingaaruteqarnera uanga isumaqarama meeqqat inuusuttullu aamma saaffissaqarsinnaanissaat aamma taanna pingaaruteqartuugami. Aamma taakkuinnaanngillat aamma soorlu timersortarfissuit saniatigut aamma taama aasaanerani aamma arpatsitsisarpugut assigiinngitsunillu ilaa pisoqartitsisarluta. Tassa ujartorujoortarpakka taamatut nuannaralugu ilaa pisoqarsinnaanissaat inuit arlaatigut periarfissat aamma pigisat aamma tamakkua atorluarneqarnissaat tamakkua anguniarlugit. Aamma soqutigalugu nuannaralugu aamma tassa nuannarisaratsigu. Tivoli matoqqanerani nakkutilliisoqartalernikuuvoq unnuarsiortunik, tamanna pivoq aserorterisoqartarmat. Ukiorlu manna ajoraluartumik aamma aserorterisoqaqqissimavoq. Ja, kisianni ajoraluartumik tassa ullutsinni maannakkut aamma tassami siorna ukiut arlaatigut taamaariataartaramik. Ajoraluartumik meerartagut assut eqqarsartikkusunnarput qanoq ilillugu pinerpoq, aserorterisarnerit tamakkua aamma sakkortulaartaramik. Aamma taamaalilluni piffissarujussuaq uagutsinnut atortarpoq. Ukua pigisagut naleqartorujussuugamik. Taava ataasiaannarnata tassa aqqusaartarnikuugatsigu imaattoq iserlutik aserorterillutik pisaleraluaramik. Ingammik aallarteqqaaratta taavalu naak ornikkaluarlugit malersorlugit pisaraluarlugit soqutigisaqanngivittaarami allaat politiinit saaffiginnittaraluarluta ilaa taakku imaattoq massakkut qatsunnikuugamik aamma politiit. Kisianni tassa uagut soorunami akisussaaffigigatsigit taanna. Taava nakkutilliisoqartarpugut tassa unnuk naallugu. Tassa imaappoq unnuarsiortitsisarpugut maani nakkutilliisoqartitsilluta. Tassa soorlu massakkut qujanartumik annertuumik pisoqaqarujussuanngilaq kisianni ajoraluartumik una tununniittoq imaattoq. Ajutoorpoq igalaap aserortersimagamikkit. Kisianni neriuppunga taamatut siunissami paasinnissuarlutik ima angajoqqaasulluunniit imaattoq oqarfigalugit nakkutigineqarnissaa aamma taakku perusunnarpoq. Atuartut studiarejsernissaannut tunngatillugu angajoqqaat meeqqallu Tivolimi suleqatigineqartarput. Tamanna Jens Kristiaap periarfissaq atorluarniartarpaa. Tassa qujanartumik aamma meerarpassuaqartarpoq aamma ikiuukkusuttut. Aamma illoqarfimmi maanngartarput, aamma nuannaartoraluit maani meeqqat meeraqatitik sulerrattut. Taamaalillutik sunnertittaramik. Taava meerarpassuit saaffiginneqattaartarput sulerusullutik. Kisianni allatut ajornartumik tassa amerlavallaannginnissaat aamma killeqartussaammat soorunami. Tassa piumassuseqartorujussuupput aamma ikiuukkumatorujussuullutik pisarput. Ja tassa tamakkua soorlu oqarnittut siuliani imaattoq ukua katersiniartut soorlu atuarfiit studierejserniartullu allallu, klubbillu allallu, soorlu assigiinngitsut tamakkua saaffiginnittut atorluarniartarpagut. Taamaalillutik soorlu klubbiuppata assersuutigalugu soorunami meeqqat killeqartarput qanoq ukioqarneri, qanoq pisinnaatigineri tamakkua imaat nakkutiginiartuartarpagut. Tassa ammasarpugut taamatut katersuerusuttunut. Tassa taamaalilluni soorlu immaqa Tivoliliartut malugisarpaat, ilaanni makkua siulersuisuni ilaasortat imaluunniit meeqqat aallartussat immaqa katersuiniarlutik, taava angajoqqaavit ilaallutik meeraat aamma sulisussaasoq, tassa tapersersoqatigiillutik aggertarfik ikiuukkiartorlutik, taanna aamma nuannersorujussuusarpoq uagutsinnut takusinnaallugu aamma meeqqat takusinnaammik suleqatigiinneq, aamma anguniagaqatigiinneq qanoq innersoq. Aamma tassa perorsaataasarpoq iluaqutaasorujussuusarpoq meeqqanut. Frederik, tikilluarit. Qujan. Nuunuan. Nuunuan. Pisoqangaatsiarpoq. Ja. Una aasarpalaaq eqqaasagutsigu. Nipilersortoqarluni aaqqissuusaq angajaavoq taama oqarluaannarutta. Soorlu ullaaq aqqanerniit unnuaqeqqata tungaanut sinnilaarunarpaa. Qanoruna aallartippisiuk taanna aaqqissuusaq? Ukioq kingullermi tassa eqqartornikuugatsigu taava. Najukkami ataatsimiititaliaq, tassa aaqqissueqatigaarput taakku suleqatigiilluta. Pingaartinnikuuarput imigassartaqanngitsumik aaqqissuussinerit. Taavalu nipilersornikkut festivali taanna kisimi takutinneqartussaagaluarami. Kisianni saniatigut kiisa suna tamaat allipiloorluni. Peqatigiiffiit peqataalerput akiginiaallutik. Assigiinngitsunillu soorlu cykelernermi ilinniarnerit, qajaq peqatigiiffik suleqatigalugit assigiinngitsorpassuit takkussuupput. Taamaammat nuannersuarnikuuvoq. Sunngiffik Kulturi Nuuk. Taanna sunaana? Tassa afdeling ataasiuvugut. Ja. Qallunaatut fritid og kultur. Tassa taanna suleqatigiilluta taamatut aaqqissuisarpugut. Sunngiffik peqatigiiffiit samminerusarpaat. Taava uagut kulturimik kulturilerisuulluta. Taava imatut ataatsimuulernikuuvugut, afdeling ataaseq. Taava imatut nuannequtaavoq ila assigiinngitsorpassuit massakkut ikioqatigiilluta nuannersitissinnaallugu, anginerutissinnaalerlugu. Nuuk aamma alliartupiloorami, inunnit assigiinngitsorpassuit takkussuuttarlutik. Kalaalliunavianngitsut kisianni aamma soorlu avataaninngaanniit turisterpassuit tikeraartarput. Ulloq taanna aasarpalaamik aamma utoqqaat peqataatikkusupparsi. Qanoruna taanna aaqqissuussaq ingerlasoq? Utoqqaat illui soorlu aperisuaannarparput peqataarusunnersut. Imminut soorlu kajumissutsinik ikioqataasut NUIF-iminngaanniit takkussuupput aperalutik soorlu alakkalaarusunnersut, nipilersortartusarnaariarlugit kaffisulaarusunnersut kaagisorlutik. Aneertillugit. Aneertillugit, taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Peqataasuaannarput. Iluatsippoq. Iluatsilluartorujussuuvoq. Sila ulloq taanna qanoq ippa aaqqissuusaq? Tassami aasarpalaarpa? Sila unamminartuaannarpoq. Kisianni aamma ila qanoq. Nuuk sila massakkut nalunartuaannarami. Taavalu illup iluaniissasuuguni aamma allaanerulaartussaassagami. Siallersimasuuppat ilimagivara aamma inuit tassaniinnartussaassasut. Inuppassuupput, aamma 3-4000 missaani tassa inoqarpoq ulloq naavillugu. Taamaammat iluatsilluartutut nalilersinnaavara. Kikkut nipilersortussat qaaqquat ima tassami? Kikkunuku tikittut? Tassa uani pingaartipparput sineriammi aamma tikissinnaallutik, soorlu aamma Kujataaninngaanniit, Avannaaninngaanniit, Nuummilu soorunami aamma nipilersortartut. Kisianni uani oqaluuttarpugut suleqatikkalu suut pingaartinnerlugit. Ilaqutariinni kikkut tulluartuuppat, taavalu unnukkut aamma kikkunnut tulluarnersut aamma oqaloqatigiittarluta. Nanerugakkut aamma qangali Nuummi appisimaarput. Uulari qangali aamma Nanerugakkut peqataagami. Taamaammat immikkuullaralaartukasiuvoq imatut takoqqillugu. Nuannaarnaqarsuarlutit. Ikitsisaarniannguaq appimmagu tupinnartorujussuuvoq inuit erinarsoqataallutik imatut takutitsilaarlutik. Nuann. Ulloq taanna aamma pingaartissimavarput soorlu meeqqanut sammisaqartitsinerit assigiinngitsorpassuit. Soorlu Nuummi spejderit. Tupersuarnik ikkussipput taqqamanilu soorlu aliortulersaarutit assigiinngitsut ulloq naallugu unnukkullu aamma. Nuannaarnaqarsuarpoq. Taavalu aamma imaattoq skakkertitsisoqarpoq aamma. Nunatta Atuagaateqarfianinngaanniit skakkertitsisoqarpoq. Inuppassuit aamma takkussuupput tassunga. Kisianni pingaartipparput ulloq naavillugu soorlu meeqqat inuusuttuaqqat susassaaleqinnginnissaat. Taanna programmi soorlu isiginiartarparput qanoq nuannersitissinnaavarput aqqanerninngaanniit unnuap qeqqata tungaanut unnukkut taamatut. Piitsukkut ilanngunnikuuarput aamma uani allaanerulaarami seqineq. Tusaamasaassutigut naggaserlugulu aamma taanna atorpaat. Kisianni taartuinnaasoq. Taava pujoq takkunnerani, qulliit takkunnerani, soorlu suna tamaat seqinitut qalipaatit assigiinngitsut nueqartut. Eqqaamavara tusarnaartoq ataaseq ornikkaanga. Assaat seqineq qalipaataa allanngorsimammat taava suna, taava assiligakku takusinnaallugu seqinerpassuit. Tulluartissuarlugu. Qangali piitsukkut maaniikkami, original imatut bandiviullutik. Trommertoq originaliu taava aamma erinarsortoq ila. Hans Peterlu. Maani Nuummiulluni. Aali Upernavimmiu. Taava takorloornikuugatsigu soorunami taakku kingulliussapput. Imigassartaqanngitsumik aamma imatut tusarnaartitsilluta nipilersorneq tusaalluarlugu. Immaqa aamma taallartai ersinnerulerlutik. Tassa taanna uanga torragersuarakku. Aappaagu ilimanarpoq aaqqissuussaq Aasarpalaarfik Festival iluatseqqissinnaasoq. Neriuppunga aamma uku soorlu qinnuteqaatigut aningaasat tungaatigut iluatsissinnaasut. Kisianni nuannarineqangaarmat ilimanarpoq piviusunngoqqikkumaartoq. Piitsukkut! Tusarfigeqqikkusuppisigit! Tusaasinnaavat! Tigit, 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 tigit.